azul. Mbeɛd imi yeɣab di tɣamsa neɣ di la presse acḥal aya, yuɣal-d ass n lǧemɛa, 20 novembre, uselway n la JSK Mass Crif Mellal di la chaîne 2 neɣ ṛṛadyu n teqbaylit, anda d-yewwi ɣef aṭas n yeḥricen. Tamezwarut, iwekked-d belli mazal-it yettkel ɣef usleɣmay Yaman Zelfani, u iwekked-d belli ad yettikki di Rrif neɣ di le banc n unnar asmi ara tebdu tilɣuɣa ass n 28 novembre akini, ma yebɣa Rebbi. Syin akkin, yenna-d belli tarbaɛt n JSK thegga iman-is i tilɣuɣa ɣef teɣzi n 38 temliliyin. U yenna-d, yesteɣreb belli yeffeɣ-d ussan akini wawal ɣef wayakini i wid ur yebɣan ara ad uraren akkagi. Yenna-d win ur yezmiren ara, axir ad yeqqim di tura. I tama nniḍen, yenna-d Mass Crif Mellal, 20 ɣef 100 n yemyuraren kan i yellan ilindi i iruḥen, u lketṛa deg-sen d wid yellan ttaɣen aṭas n yedrimen. I taggara, yenna-d la JSK ad turar akken ma ulac ad tawi yiwen le titre aseggas akini. U iger-d tiɣri i yimsebɣiyen akken ad rjun u ad amnen s terbaɛt akini. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.